Votit evit tudennoù Game of Thrones. Darzvader eo an hini kentañ o vont war ar renk e miz Mae 2014 e Kiev evit dilennadeg ar prezidant. Bremañ e tro tudennoù Game of Thrones. An taol intrudu-mañ a zigas an tamm faltazi en ur marevezh politikel start. An dizainour ukrainat Denis Gritzfeld en deus savet ur rumm skritelloù ha warne e oa tudennoù Game of Thrones e anv strolladoù politikel faltaziek. Faltaziek, ya, met al luganoù skrivet a glot mat gant buhez politikel Ukraina evit gwir, kenkoulz ha personelezhioù an harozed. Da skouer, Ned Stark a ginnig tommerezh e pep ti. Jon Snow, hiziv, war ar renk evit strollad ar voger, a c'houlenn un arme a vicher.